Ebar cúru gorí onorare aijjar bura hotá. Rohingya koume zeto dhakka há, eto bekuf ó. Foila sual. Ken? Onora zara lainot wagairar mazé ere asó ya, beggúne de asé ki goró? Clip yián, link yián share gorí do, faida óibo bekkúnolla. Onora oinno mikká, oinno mikká share gorí do, bekkúnolla óibo ar like gorí do. Endilla zuitor bura hóbor de hétalla, mockari no. Rohingya koume zeto dhakka há, oinno koum zeto de asé, dhakka há eto fakko, hode dhakka háile fakko de bera. Añárar koum zeto dhakka há, eto bekuf ó. Corom táile corom lage de, corom no táile corom no lage. Aijjó hotár point no zai. Mog bagir netaye Twitter or mazé lekí nai hodi mazé lekké de hín fúnile bekuf ói zaiba goi. Mogor kolma foijjó de manúic ókkol zara asó, Mogollai dhakó de manúic ókkol zara asó, hítarar hotá, ítarattú tuáñra hísab loibolla aiccé, sín añí tuáñrare zanai didde. Ítarattú dhakiyóre hísab lo, buáiyóre hísab lo. Corom tákile corom lage de, corom no tákile corom no lage. Ebar idin yián ikkini gorí hoi. Rohingya koum zeto dhakka hár, eto bekuf kiyá ór, oinno koum kiyá salak ór? Duniyar oinno koum zedún asé, ítarattú special training center asé. Dhakka háile pakka kengori óiba de, dhakka uggwá hái pakka training center ot mazé zaiyóre training lo. Training motolob, ze miçi tañsar háiye hode, e miçi boddi uça fore. Hot faiyó né? Añára gine boddi uçiyóre miçi yiánor uzu ar firi no sa. Héndilla aziya purbo zobana óite añárar 60-70 bosór zindigir mazé 10-20 bua part dekílam, bekkúnore Moge kual sai sai lati maijjé de. Keén goijjé de? Mog, Rakhain no hoiba, Mog hoiba de, Mog hoile tarattú guccú uçé, Rakhain hoile tarattú gom lage. Arkanor zobinor mazé, Arkani zobinor ziba manúic asé, Rakhain, híbar nosol dicár, híbar nosolor mazé héto bura ara asé, lekin lumur beci asé. Ziba baáttu giyé de Tripura, Tibbot wagaira wagairattu ziba nosol giyé, India, Bangalottú, Sri Lankattú, Nepalottú, iba óiye de Mog. Mog mani duniyair mazé hóraf hotá, Mog mani Mokkong, Mokkong hote gom no in koum. Iba gom no, etolla Mog legi bade Rakhain no. Aijja loti yián temme guri rakó, bekkúne. Ei musolmane e óite dóri 60-70 bosór fan ki gorédde? Uda part bana Mogolloi mile kual sai lati mare. Uda part bana Mogolloi mile Rohingya zine mile hínor kual sai lati mare. So, fusár gorí só goi zaiyóre, aijjó ziyata asé de hínottí, maijjé né no mare. Héndilla Inus sáb, héndilla Nur Salan sáb, héndilla B.A. Jabor sábor moti accíl de manúic ín, héndilla Jabor Kawal sábor moti accíl de manúic ín, héndilla Tute Jabor sábor moti accíl de manúic ín, héndilla Miuson sáb, Bottobi sáb, Folana sáb, Dosana sáb, Furikka sáb, ziín accíl, ínor moti ziín Mogolloi mille de Mog íne hítarar kual sai, kualor cícciri hoó de yián honnán hoi faro né? Kualor cícciri nak barabor ziyán táke, edde soida gora yián. Kualor cícci. Kualor cícci sai tarare, mane, lati maijjé de. Eilla fottí zonore lati maijjé, fottí partore, fottí zobanar mazé. Lekin koum tóu da salak no, ódode bekufor zagat zargói, ódode bekufor zagat zargói, ódode aijja fitine etodin baade yó ódode bekufor zagat. Aijja fitine etodin baade no, fitine ódode, kende? Bekufor zagar mazé. Tui tuáñra yíanore buzó, ódode Bangale dhakiyóre Musolman ziín, ARU, ar folana, dosana, mosana ziín asé, kuffar diglar, kuffaror kolma foijjé de manúic híin, ódode zaiyóre Mogólloi mille goi. Miler goi, mille goi, ítarare telifón der, en hoóde ek Rohingya hotá illa hoóde riya, toi ítara zaiyóre kual sai lati maijjé aijja yó. Tuáñrare fúnaiyum.